A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv Ziouv Yesu dau mienv nyei hungh, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac se benx Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo ih zanc porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi nyei porv mengh Ging-Sou, Mikaa da'feix zaang da'luoqc mingh taux 13 yiemc. Mikaa da'feix zaang da'luoqc mingh taux 13 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Yie mbuo taan jiex Ziouv Tin-Dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih benx fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv benx fin-saeng dorh yie fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih Ziouv nyei zien leiz, haih porv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz yaac mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx mienh muoz dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv hnangv Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong caux ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv muangx haiz Ziouv ndongc haaix hnamv, ndongc haaix korv-lienh, Ziouv hnangv haaix ginv sienx meih nyei mienh yaac Ziouv hnangv haaix nor dorh, bun ninh mbuo haih zuotc yaac haih mbungh jienv, haih ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou, weic haih benx dongh Ziouv a'hneiv nyei. Mv zeiz weic yie mbuo zoux, mv baac se weic Ziouv hnamv, weic Ziouv korv-lienh yaac ginv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun muangx nyei mienh duqv zipv Ziouv nyei fuqv buangv nzengc, duqv hlo faaux, duqv sienx wuonv, duqv kaux wuonv yaac gan longx Ziouv Tin-Hungh. Dongh maiv sienx nyei, tov Ziouv korv-lienh, bun ninh mbuo duqv goiv hnyouv caux jienv sienx, caux jienv hlo faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mikaa da'feix zaang da'luoqc mingh taux 13 yiemc. Yiem naaiv mbuo oix mangc taux I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh duqv nzuonx daaih. Ging-Sou gorngv yiem Mikaa da'feix zaang da'luoqc yiemc, Ziouv gorngv taux wuov hnoi, Yie oix siou zunv zaux waaic nyei mienh, aengx bun zuqc zunc cuotv caux yie bun zuqc kouv wuov deix gapv zunv daaih. Taux wuov hnoi naaiv bun cing haaix hnoi? Taux wuov hnoi naaiv bun cing se dongh aengx gorngv taux 1000 hnyangx nyei guoqv wuov zanc. Gorngv taux 1000 hnyangx Ziouv Yesu oix gunv naaiv lungh ndiev nyei wuov norm hnoi, yie oix siou zunv zaux waaic nyei mienh. Tin-Hungh ganh gorngv taux haaix dauh se zaux waaic nyei mienh, zuqc zunc cuotv nyei mienh, ninh bun zoux ndau wuov zuqc kouv nyei mienh se haaix dauh? Naaiv se I^saa^laa^en Guoqv. Naaiv se I^saa^laa^en baeqc fingx. Bun mbuo zaah mangc, ninh gorngv, Yie bun zuqc kouv wuov deix. Buatc hnangv Tin-Hungh ganh laengz gorngv ninh ganh zoux bun I^saa^laa^en Guoqv zuqc kouv weic zuqc ninh mbuo m'normh hoz. Se gorngv mbuo maiv guen maiv sic nyei yaac nqemh Tin-Hungh, mbuo ndongc haaix zungv zuqc dingc zuiz. Hnangv yiem Mikaa nyei ziangh hoc Tin-Hungh ganh yaac laengz gorngv ninh zoux bun I^saa^laa^en zuqc kouv. Naaiv se donv mbuo, maiv gunv mienh maiv maaih a'hneiv yaac gorngv Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz, mv baac Tin-Hungh zuqc dingc nyei. Ninh yaac laengz gorngv benx ninh ganh zoux nyei sic. Zeiz nyei, Tin-Hungh dingc mbuo lungh ndiev baamh mienh nyei zuiz weic zuqc mbuo ngaengc Tin-Hungh. Mikaa da'feix zaang da'cietv yiemc, Yie oix bun zaux waaic nyei mienh benx zengc njiec nyei mienh. Zuqc zunc cuotv wuov deix yie oix bun benx yietc fingx henv nyei mienh. Ziouv oix yiem Si^on Mbong gunv ninh mbuo, yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Yie oix bun zaux waaic nyei mienh benx zengc njiec nyei mienh. Mbuo buatc jiex daaih I^saa^laa^en lauh haic nyei jauv-louc. Maiv maaih jiex ndau wuov ziangh norm guoqv nyei mienh fai 100% nyei mienh zaangc Tin-Hungh. Kungx maaih zengc njiec zoqc nyei mienh ziepc zuoqv nyei zoux bun Tin-Hungh fai zaangc Tin-Hungh fai sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Nzengc camv corc maiv gaengh sienx Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Maiv gunv haaix norm guoqv yaac baac, mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex norm guoqv camv nyei, mv baac dongh zengc njiec nyei mienh zoqc nyei, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh. Nzengc camv se maiv sienx Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv ninh zanc-zanc goux jienv zengc njiec nyei mienh. Ninh zanc-zanc goux jienv zengc njiec nyei mienh, bun cing gorngv haaix dauh dongh sienx kaux ninh nyei mienh, maiv gunv benx zengc njiec nyei mienh fai benx zoqc nyei mienh, mv baac Ziouv oix ziux goux jienv. Ziouv oix ziux goux jienv zengc njiec nyei mienh, ziux wuov nor yiem I^yipv cuotv daaih nyei mienh. Mbuo jangx zuqc I^saa^laa^en, dongh ninh mbuo yiem I^yipv cuotv daaih nyei mienh, kungx zengc njiec nyei mienh, duqv bieqc yiem deic-bung. Naaic se yiem I^yipv cuotv daaih nyei zuangx mienh daic nzengc wuov deix deic-bung-huaang. Ninh mbuo zuqc ninh mbuo maiv muangx waac, m'normh hoz, Tin-Hungh kuinx ninh mbuo, ninh mbuo maiv goiv hnyouv nyei mienh. Zengc njiec zoqc nyei duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv fai Kaa^naa^an Deic-Bung, nzengc camv daic njiec wuov deic-bung-huaang. Mv baac ninh mbuo sorc haaix nor? Ninh mbuo nyei zeiv-fun duqv bieqc deic-bung, Tin-Hungh goux zengc njiec zoqc nyei mienh. Maiv gunv yiem E^li^yaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei zoux bun zengc njiec nyei mienh. Yiem E^li^yaa nyei ziangh hoc yaac maaih mienh zoqc nyei dongh kaux Tin-Hungh. E^li^yaa benx maiv lamh hnamv nyei mienh. Ninh caux Tin-Hungh gorngv, Ih zanc kungx zengc yie nduqc dauh mienh hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Maiv zeiz maaih nduqc dauh mienh. Yie oix liouh 7000 dauh mienh, se ninh mbuo nyei cing-mborqc maiv gueic njiec baaix fai nzuih yaac maiv zom jiex Mbaa^an zienh nyei miuc-fangx. Weic zuqc ziex dauh mienh zuqc bingx, Mbaa^an caux Ye^se^mben. E^li^yaa cingx daaih maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei jauv-louc. Ziouv Yesu daaih wuov zanc kungx maaih zoqc nyei mienh sienx ninh. Liemh gunv guoqv nyei bieiv zeiv yaac nqemh aengx zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Maaih zengc njiec zoqc nyei mienh zipv ninh. Mbuo jangx duqv nyei fai? Taux Pen^te^kortv Zipv nyei hnoi, mienh camv daaih sienx Giduc. Mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yiem jiu-baang yaac maaih mienh zoqc nyei. Maiv gunv yie oix gorngv yiem baamh gen maaih Giduc mienh gauh camv dongh mbuo hiuv. Naaiv zien nyei, mv baac jiu-baang zien sienx nyei mienh se zoqc nyei. Weic naaiv, mv baac Tin-Hungh corc zengc njiec dongh zoqc nyei mienh. Yiem Giduc mienh nyei gorn-zaangc maaih camv dauh jorm hnyouv yaac tengx jienv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac hoz nqaang mbuo ziex dauh oix peix fuc haic, kungx buatc maaih zoqc nyei zien Giduc mienh, weic zuqc maaih hnoi Tin-Hungh oix longc douz sinx ninh mbuo. Maiv lauh mienh oix zoux doqc jiu-baang. Naaic yaac bun cing haaix dauh benx zien sienx nyei mienh, haaix dauh maiv zeiz. Ih zanc Tin-Hungh ndongc wuov nyei mienh yiem jiu-baang se kungx zengc njiec zoqc nyei mienh. Yiem mbuo nyei lungh ndiev yaac maaih I^saa^laa^en nyei Giduc mienh zoqc nyei, nziex gauh camv dongh mbuo hiuv. Maanc fingx maaih zengc njiec zoqc nyei zien Giduc mienh. Maiv gunv nziex ninh mbuo maiv duqv benx haaix ndau jiu-baang nyei mienh, yaac korv-fiqv haic camv dauh jiu-baang mienh zoux nyei sic, laanh zuqc mienh maiv haih daaih sienx. Mv baac Tin-Hungh maaih zengc njiec nyei mienh caux ninh ziepc zuoqv nyei. Yiem Mi^kaa nyei ziangh hoc Tin-Hungh gorngv buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, ninh oix zoux benx zengc njiec nyei mienh, yaac oix gapv zunv ninh mbuo, bun ninh mbuo benx yietc fingx henv nyei mienh. Ziouv oix yiem Si^on Mbong gunv ninh mbuo, yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Mi^kaa 4 zaang 8 yiemc Ging-Sou gorngv, O Ye^lu^saa^lem aac, meih se hnangv goux ba'gi yungh guanh nyei mienh nyei laauh. O Si^on nyei mbong aac, meih aengx oix duqv hnangv zinh ndaangc nor gunv meih nyei guoqv, se Ye^lu^saa^lem nyei guoqv. O Ye^lu^saa^lem aac, meih se hnangv goux ba'gi yungh guanh nyei mienh nyei laauh. O Si^on nyei mbong aac, nziex Tin-Hungh caux deic-bung gorngv, bun cing aengx oix hnangv loz-hnoi Ndaawitv caux Saa^lo^morn gunv jienv nyei wuov norm ziangh hoc. Oix maaih gauh hlo nyei guoqv, se Me^si^yaa nyei, ih zanc maiv gaengh cuotv daaih naaiv kang sic. Maiv gaengh maaih Me^si^yaa nyei guoqv. Se gorngv I^saa^laa^en Mienh weic nyungc baav sic nzuonx mingh deic-bung-huaang nor, naaic se weic mingh buangh zuqc domh naanc zingh, hoz nqaang lauh nyei cingx daaih haih taux Giduc nyei guoqv. Ih zanc mbuo daaih taux fatv nyei hoz nqaang hingv. Yiem naaiv maaih mbuonx daaih torngv mba'hnoi. Camv dauh porv mengh Ging-Sou nyei mienh sienx gorngv jiex mingh naaiv deix i yiemc se gorngv taux zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon nyei sic. Yiem 9 mingh taux 10 yiemc. Mi^kaa 4 zaang 9 mingh taux 10 yiemc. Ging-Sou gorngv, Meih weic haaix diuc nyiemv ndongc naaic mbui? Yiem meih gu'nyuoz maiv maaih hungh diex fai? Meih nyei caangh laangh mienh zuqc mietc. Meih cingx daaih liemh zeih mun hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor fai? O Si^on aah! Gunv niouv sin njunh jienv yiem, hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor, weic zuqc meih oix zuqc cuotv zingh mingh, oix zuqc yiem ndau-huaang. Meih oix zuqc mingh yiem Mbaa^mbi^lon. Yiem wuov meih oix duqv njoux. Yiem wuov Ziouv oix zuoqc meih nzuonx, bun meih biaux ndutv meih nyei win-wangv nyei buoz-ndiev. Yie haiz naaiv za'gengh longc jienv haic, maiv haih hnamv taux ganh nyungc cuotv liuz. I^saa^laa^en nyei naamh bung guoqv zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Zingh. Wuov zanc Mi^kaa gorngv taux naaiv kang sic, O Si^on aah! Ninh se caux naamh bung guoqv Yu^ndaa gorngv. Yiem naaiv mbuo aqc duqv mengh baeqc nyei waac se, gunv niouv sin njunh jienv yiem, hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. Naaiv se gamh nziex haic nyei sic, maiv maaih haaix dauh haih diev duqv lauh, kungx diev duqv caangh baav hnangv. Mi^kaa bun mbuo buatc taux Ne^mbu^katv^netv^saa caangv duqv Ye^lu^saa^lem. Ninh daaih naaic norm zingh buo nzunc. Da'faam nzunc ninh daaih baaic singx dinc, mietc yaac buov waaic nzengc, kungx zengc ga'naaiv-ndui. Yu^ndaa baeqc fingx buangh zuqc kouv naanc. Naaic se beiv hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz, oix zuqc mun maiv lauh. Maiv zeiz hnangv naaic nor, naaic norm guoqv zungv maiv haih yiem jienv mingh, zeiz nyei fai? Weic zuqc da'faanh hnangv naaic kouv jienv mingh, baeqc fingx ziouc maiv haih diev duqv. Za'gengh gamh nziex haic nyei ziangh hoc. Weic naaiv domh naanc zingh nyei hnoi-nyieqc oix zuqc nangv deix. Ziouv Yesu ganh yaac gorngv, Se gorngv Tin-Hungh maiv bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc jiex deix, maiv maaih haaix dauh duqv maengc cuotv. Se weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, ninh cingx daaih oix bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec deix. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang 22 yiemc. Weic zuqc meih oix zuqc caangv mingh, oix zuqc yiem ndau-huaang. Meih oix zuqc mingh yiem Mbaa^mbi^lon. Wuov zanc Ne^mbu^katv^netv^saa caangv duqv naaiv norm zingh, maiv zuqc daix daic nyei mienh gaanv biaux. Camv dauh njiec qaqv zoux liangx-ndeic zuangx ga'naaiv, setv mueiz yaac zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Mi^kaa mangc jiex ndaangc, I^saa^laa^en baqv bung guoqv zuqc caangv mingh Aa^si^lie, naamh bung guoqv zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon. Ih zanc ninh yaac douc taux duqv njoux nyei sic. Ninh gorngv, Yiem wuov meih oix duqv njoux. Yiem wuov Ziouv oix zuoqc meih nzuonx, bun meih biaux ndutv meih nyei win-wangv nyei buoz-ndiev. Maiv gunv ninh mbuo zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon, Tin-Hungh yaac oix njoux ninh mbuo yiem wuov cuotv daaih. Jiex daaih nyei jauv-louc tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix longc Sailatv nyei buoz tengx ninh mbuo. Se gorngv mbuo mangc I^saa^yaa 44 zaang 28 yiemc, caux Da'nyeic Zunh Doic Douh 36 zaang 22 taux 23, yiem wuov mbuo duqv buatc taux naaiv deix jauv. Ih zanc Mi^kaa gorngv taux Tin-Hungh nyei mienh zuqc diev kouv, mv baac setv mueiz oix haaix nor? Oix njien-youh a'hneiv. Tin-Hungh longc Mi^kaa jiex ndaangc gorngv ziangx naaiv deix jauv. Ih zanc mbuo daaih gorngv taux go nyei hoz nqaang. Jiex mingh Mi^kaa aengx oix gorngv taux corc lauh nyei hoz nqaang. Naaic se domh naanc zingh nyei hnoi. Mi^kaa duqv gorngv taux domh naanc zingh nyei hnoi se yiem go nyei hoz nqaang hingv. Ninh lengc jeiv nyei gorngv taux setv mueiz nyei hnoi. Yiem wuov Aa^maa^ge^ndon mienh oix mborqv domh jaax. Yiem Laauc Yaangh Sou 16 zaang 16 yiemc gorngv taux Aa^maa^ge^ndon. Mi^kaa 4 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac ih zanc maaih camv norm guoqv nyei baeqc fingx gapv zunv daaih mborqv meih. Ninh mbuo gorngv, Tov bun Si^on maaih uix, bun yie mbuo nyei m'zing mangc jienv. Maaih camv norm guoqv nyei baeqc fingx gapv zunv daaih mborqv meih. Mi^kaa gorngv taux camv norm guoqv nyei mienh bun cing maiv zeiz Mbaa^mbi^lon daaih mborqv. Mv baac ih zanc ninh gorngv taux ganh nyungc, camv norm guoqv nyei ndo wuov mienh oix gapv zunv daaih mborqv Ye^lu^saa^lem. Ganh dauh douc waac mienh yaac gorngv taux naaiv kang sic. Nyungc zeiv hnangv Yo^en 3 zaang, Se^kaa^li^yaa 12 caux 14 zaang, E^se^ken 38 taux 39 zaang. Naaiv deix yietc zungv Ging-Sou duqv gorngv mengh taux domh naanc zingh hnoi, yiem Aa^maa^ge^ndon wuov deix dorngx oix maaih mborqv domh jaax. Naaiv se dongh maiv gaengh cuotv daaih nyei sic. Mv baac Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv ziangx, gorngv oix maaih mborqv domh jaax yiem naaic deix dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh zien nyei. Weic zuqc ih zanc mbuo buatc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh hnangv naaic jienv mingh. Ziex fingx yiem naaiv baamh gen ziex norm guoqv oix hoic I^saa^laa^en Guoqv. Ih zanc mbuo mangc gaax lungh ndiev, haiz maaih fienx gorngv Aa^lapc Janx nyei deic-bung oix gapv zunv daaih dongh diuc hnyouv doix-dekc Yiutai Mienh fai doix-dekc I^saa^laa^en Guoqv. Zeiz nyei fai? Buatc naaiv deix fienx, haiz naaiv deix fienx camv jienv mingh. Hnangv Ging-Sou gorngv, maaih camv norm guoqv nyei baeqc fingx gapv zunv daaih mborqv meih. Zien nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc maaih ziex norm guoqv gapv zunv daaih oix fai mborqv I^saa^laa^en. Mbuo buatc taux ih zanc I^saa^laa^en oix zuqc caux Haamatv, Ye^men Deic-Bung, caux Le^mbaa^norn, caux Jor^ndaen, caux Silie, aengx caux Iilaanc, mangc gaax deix deic-bung, ninh mbuo gapv zunv. Aengx maaih gorngv taux Tuqki, I^yipv, naaic se Aa^lapc nyei deic-bung, dongh oix hoic, oix mborqv I^saa^laa^en. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou nyei waac za'gengh zien haic. Doix jienv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, Se gorngv mbuo zinh mangc longx nor, mbuo ziouc hiuv gorngv joux-joux Ging-Sou nyei waac zien nyei cuotv daaih. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim yaac mbungh longx zuov jienv Tin-Hungh daaih nyei hnoi. Oix zuqc sienx wuonv kaux wuonv Tin-Hungh. Mikaa 4 zaang 12 yiemc. Mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv hnamv nyei sic, yaac maiv mengh baeqc ninh daav nyei za'eix, dongh ninh siou ninh mbuo zunv, hnangv siou mbiauh zeiv dorh taux mborqv mbiauh nyei ciangv. Mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv hnamv nyei sic, yaac maiv maaih mienh mengh baeqc ninh daav nyei za'eix. Mienh maiv hiuv duqv Tin-Hungh oix hnangv haaix nor zoux. Mienh maiv hiuv duqv Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc, yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei jauv. Ninh mbuo oix hnangv m'zing maengh mienh caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax, yaac maiv maaih cong-mengh, yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo mingh wuov dingc zuiz. Weic naaiv baeqc fingx maiv mengh baeqc Tin-Hungh hnamv nyei jauv. Mikaa 4 zaang 13 yiemc. O Si^on aah! Jiez sin daaih mborqv mbiauh maah! Weic zuqc yie oix bun meih nyei jorng benx hlieqv-jorng, bun meih nyei deic benx dongh siqv deic. Meih zungv oix mborqv camv guoqv mienh muonc nzengc. Meih oix zorqv ninh mbuo longc doqc nyei qaqv caangv daaih nyei ga'naaiv fungx bun Ziouv, zorqv ninh mbuo nyei yietc zungv zinh zoih bun lungh ndiev nyei Ziouv. O Si^on aac, jiez sin daaih mborqv mbiauh maah! Baamh gen nyei maanc fingx mienh hnangv mbiauh zeiv zuqc dorh mingh taux mborqv mbiauh ciangv. I^saa^laa^en yaac oix mborqv ninh mbuo. Ih zanc I^saa^laa^en benx mau nyei guoqv, zuqc bangc ganh norm guoqv. Mv baac taux wuov zanc ninh mbuo oix kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Singx Nzung 75 da'luoqc yiemc gorngv, Bouh mienh faaux hlang maiv zeiz yiem dong bung fai bung daaih, yaac maiv zeiz yiem deic-bung-huaang daaih. Singx Nzung 75 zaang da'cietv yiemc yaac gorngv, Se Tin-Hungh dunx sic, ninh zatv yietc dauh njiec aiv, bouh yietc dauh faaux hlang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, taux wuov hnoi, maiv zeiz baqv bung fai naamh bung, fai bung fai dong bung nyei guoqv daaih tengx I^saa^laa^en Mienh, mv baac tengx ninh mbuo wuov dauh, tengx ninh mbuo wuov dauh mienh, se dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc, bouh mienh faaux hlang maiv zeiz yiem dong bung fai bung daaih, yaac maiv zeiz yiem deic-bung-huaang daaih, se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh ganh zatv yietc dauh njiec aiv yaac bouh yietc dauh faaux hlang. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se Tin-Hungh dingc daaih. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh maengc, mbuo mv zeiz haih yiem ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo zuqc hiuv gorngv yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh gunv jienv, maiv gunv baeqc fingx, haaix norm guoqv, haaix norm saengv, haaix norm deic-bung, Tin-Hungh gunv nzengc. Tin-Hungh oix bun haaix norm deic-bung faaux, Tin-Hungh bun njiec. Tin-Hungh oix bouh haaix dauh, oix zatv haaix dauh, se yiem Tin-Hungh. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux Mikaa jaa-ndaangc gorngv ziangx, I^saa^laa^en se benx dongh Tin-Hungh hnamv nyei guoqv, Tin-Hungh oix bouh faaux. Liuz ganh norm guoqv ziex norm deic-bung oix hnangv mbiauh nqaauv dorh mingh bun I^saa^laa^en mborqv. Maaih hnyouv eix leiz weic zuqc hiuv gorngv maiv gunv haaix norm guoqv oix gapv zunv daaih hoic I^saa^laa^en deic-bung. Maiv gunv ih zanc I^saa^laa^en se benx faix nyei deic-bung, mv baac maaih hnoi Ziouv oix tengx, oix njoux ninh mbuo weic bun I^saa^laa^en duqv hingh jiex maanc guoqv. Weic zuqc Tin-Hungh ganh donx sic, ninh zatv yietc dauh njiec, bouh yietc dauh faaux hlang. Weic naaiv, Tin-Hungh ganh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, oix njoux ninh nyei baeqc fingx. I^saa^laa^en duqv njoux maiv zeiz ganh haaix norm guoqv tengx, mv baac weic Tin-Hungh tengx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc ni, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei maengc maiv zeiz kaux bangc haaix dauh tengx mbuo, fai bangc haaix nyungc zinh nyaanh, bangc haaix nyungc gorn, Bangc haaix dauh? Bangc mbuo baamh mienh. Mv baac mbuo dongh tengx mbuo, njoux mbuo se zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh njoux I^saa^laa^en wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh tengx mbuo dunx sic. Ninh zatv yietc dauh njiec aiv, bouh yietc dauh faaux hlang, se yiem Tin-Hungh ganh buatc horngc. Tin-Hungh ganh ziepc zuoqv nyei yiem mouz laanh mienh nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, horpc zuqc dor-ziec ceng Ziouv. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei haaix nyungc, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zinh zoih, bun mbuo maaih nyei ziangh hoc, maaih nyei gong, maaih nyei mengh dauh, fai maaih haaix nyungc dongh mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh, zoux haaix kang mienh, zoux haaix nyungc mienh, yiem haaix ndau yaac baac, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei domh en. Zeiz nyei fai? Benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei domh en. Maiv zuqc ndau wuov mingh beiv haaix dauh, yaac maiv zuqc mingh dangx hnyouv, maiv zuqc mingh ndau wuov hnamv taux oix zuqc hnangv haaix zoux. Kungx fungx dingc hnyouv Tin-Hungh, kungx bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc longc jienv jiex. A'hneiv ceng Ziouv, dor-ziec Tin-Hungh weic Ziouv korv-lienh mbuo nyei maengc. Naaiv se mbuo baamh mienh oix zuqc zoux nyei gong nyei buonc. Tin-Hungh ganh oix gunv jienv, oix njoux mbuo dongh zoqc nyei mienh, dongh hnamv ninh nyei mienh, oix bun mbuo, bouh mbuo faaux, fai zatv mbuo njiec, se yiem Tin-Hungh buatc horpc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou. Ndaangc oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, bun mbuo nyei ziangh maengc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev, tengx mbuo, njoux mbuo. Njoux mbuo wuov dauh maiv zeiz yiem naamh bung fai bung daaih. Njoux mbuo wuov dauh se yiem zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh daaih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Ging-Sou njaaux yie mbuo hiuv gorngv, Ziouv hnangv haaix nor tengx njoux I^saa^laa^en, Ziouv yaac hnangv wuov tengx korv-lienh sienx Ziouv nyei mienh. Tengx yie mbuo nyei mienh maiv zeiz yiem naamh bung fai bung daaih, mv baac dongh yiem Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh ziux goux beu jienv mouz laanh mienh, dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, oix gan longx Tin-Hungh, oix fu-sux Tin-Hungh, oix maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx kaux meih. Hnangv Ging-Sou gorngv, bou mienh faaux hlang maiv zeiz yiem domh bung fai bung daaih, yaac maiv zeiz yiem deic-bung-huaang daaih, se yiem Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih njoux tengx korv-lienh yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei gan meih. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv ceix fuqv mouz laanh mienh, dongh ih hnoi gan guangc jienv ziangh hoc muangx yaac gan Tin-Hungh nyei mienh. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv juangc jienv ndau wuov muangx yaac hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv caux dongh yiem. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号27，编码50000。